ИсмаӀил, тахана тхо дахкар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хьоьга цхьацца тхайн, хьоьга цхьацца хаттарш а дала, оцу хаттаршна дуьхьал хьоьга цхьацца жоьпаш а далийта, хӀунда аьлча вай саттош юкъахь бисина дукха баккхийнаш а бац. Цхьа а вац. Цхьа а вац. Селхана сеттахь вай тайпана вежарий бара вовшахкхетта хьуна. ХӀора шарахь вовшахкхета тхо цигахь, дайша хьабойла, дедайша хьабойла вай. Бу, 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 вай цхьана меттигаш ю кхуьш долу, сеттар вай. Цигахь хӀинца а Ӏаш вай нах бу, вай гергара нах бу. ТӀаккха иштта вай висина цхьа а вуй те бохуш, вовшийн тхайн догӀна хаттарш луш, ас аьллера догӀна иштта, йоккхачу вехаш волуш, хӀуманах кхетам болуш вай ву Мудаев ИсмаӀил аьлла. ТӀаккха иштта аьлча, тӀаккха оха цхьа барт бина, хьо волуш кхуза дахка дац тахана, ахьа бакъо лаца, оха иштта цхьацца хаттар дер ду, аса а висийта ас. Масса шо хир ду хьан хӀинца? Мел хан ю хьан? Ну, суна иштта схьахетарг, 92 делахь, 91 делахь, иштта хир ду-кх сан. То есть хьан 92 шо хан ю-кх хьан аьлла хета хьуна, хьайн хетий? Иштта хета. Вот. ХӀунда аьлча со цӀе дӀа муха вигна хаьа суна, мел ву хаьа суна. Аха. ТӀаккха цунах лоруш ду-кх ас. Сайн дуьхьал язйеш нийса язйина хан. Нийса язйина. 33 хила еза шу сан, 35 язйина, делахь им хӀумма дац им. То есть хӀинца хьан 33-го года хьо хилчи, хӀинца кху шара хьан 90 шо кхаьчна хуьлу, 90 лет кхаьчна хуьлу хьо. Уже 91-й год хила табур дуй, бутт мел бу къастийна бац, бац? Де, оцу тӀе метрги тӀехь хир бу. А метрка ю вай? Дера ю, дера. Вай тӀе и метрка дика хир яра тхуна. Дера. Дела, ИсмаӀил, ма дика сохранить йина, метрка хьан яла догӀна, ма доккха. Дела, хилам ю. О, машааллах, машааллах, ма доккха хӀума ду. Профсоюзный билет ду хьан догӀу? О, дера ду. О, хьажал, хьажал, хьажал. О, хӀара ву-кх суна вовшах хилла волу жима стаг ИсмаӀил. Да, и галалера ИсмаӀил ма цхьана безам эцна вай. Валлахь, дукха, как новый дукха, хьажал, мел дика сохранить дина ИсмаӀил. Это хьайн свидетельство о рождении. Бер даран хьокъехь долу тоьшалла олуш ду хӀара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела, хьажал, да, валлахь, да. Мудаев Исмаил 1 июля 1935 года рождения, язйина ду хӀокху тӀехь, село Старые Атаги Урус-Мартановского района Чечено-Ингушской автономной. Ден цӀе Мудаев Омар, чеченец. Ненан цӀе Мудаева Маймот. Маймот. Да, Маймот, чеченка. Шу хьо цӀера воккхуш денаца а, ненаца а ваьккхина? Нана яцара, нана елира, да вара. Да вара. То есть хьо цӀера воккхуш, хьо деца араваьлла тӀаккха? Ваьлла. ТӀаккха кхийтина. Ӏела? Ӏела хаьдда вара. Шопур вара Ӏела машенца. Аха. Хьуьлла вайн цхьа цомгуш бер долуш, чӀишка тӀекхачале цхьа цомгуш бераш долуш цигахь вара. Аха. Тамбий Ӏусман, НогӀа Ӏусама, Ӏела шопур вара. И уьш болх беш, продукт хьаэца бахана уьш гӀали тӀе. И хьаэца, йоьтта а йоьттина, уьш бовлуш, буьйсанна цӀа гӀур дац вай аьлла, оцу цераш долуш Ризван бохуш вара. Оцу цара буьйса яьккхина, цара юха Ӏуьйранна «Подъём, вас выселяют», аьлла, хьабахкар ца хилла церан хезам. Ца бахкар. Хьаэца долу даам ду, иштта дайга даьтта а, маьтта а, ша дерриг оцу бераш дӀадала дийш долу. Иштта цигаран дӀавигина Ӏела, тхо отдельно дигна дӀа. Боьршнарг ша вигна шуьта хьалаваьккхинера, го баьккхина дӀахӀиттийна яккхий тоьпаш а, пулемёташ а. Оцу юкъа чохь бара уьш. Оружие есть. Тур делахь, шаьлта делахь, тапча делахь, уьш шайга хьа а лелош, эцу аптека яра, оцу чу дӀагулъе, юьзий яра и чоь. ТӀаккха третий раз: «Давайте, выходите, вас выселяют». ХӀо меттиг кара кеч есера, хӀо гонах малвелла эцу чу хьагулйина. Телха хуьлуш, у-у-у, нах судабекаш хьаяьккхира. Судабекаш. Йоккха семья ерг, кхо семья, кегий семья ерг, пхиъ, ялх оцу тӀе а хӀуттий, шуьта хьалабоху. И хьалабаьхна нах оцу юкъахь хьан велахь, да велахь, ваша велахь, церан фамилеш йохуш, юха хьан тӀебогӀура. ТӀаккха гӀала дӀабоьлхура, вагон шу охьабаспора. Юха. Цул тӀаьхьа вай почти берриг дийнахь дӀаэгӀира. Боьрша нах, зударий цхьана вагон чу ховший? Места ша дерг цхьаьний дара. Чу ховший. Шерачу арахь шагӀон саца а йой адамаш. НеӀарш дӀайоьллура шерачу арахь. ЦӀано гӀуллакхана. Зударий, берий, кера ша дерриг. Зударша оцу вагон кӀел гӀур буьйлуш хаза хьуна. Баттахь герга уже дӀаихира, дӀадехча, шалон дӀакхочучу заманчохь оцу бухь хаам бора уже. Оццу хенахь шалон дӀакхочуш ю олий. Ерриге аре дӀалоций, салаш яр, терчий, эмкалший, говрший, салаш ю дуьхьалехь. Оцу а ховшина, массо а метте дӀабоькъура, ишкола чу, клуб чу дӀабоькъура. ТӀаккха шайн-шайн хьаькамаш хьабогӀура цига председатель уьш. Семья суна 5 еза, суна 10 еза бохучух уьш дӀай-схьа боькъура и адамаш. Кагийнаш Ленин гӀоьнчий дӀабуьгура. Болх шахтех, кегий нах. Новкъа дӀадоьлхуш, муха лара, муха бара? Догера да дера велира дӀадоьлхуш новкъа. Догера дера велира. Дера велира. Иза цхьа бусалба нах бара, цара дӀаийцира, хоронить будем аьлла. ТӀаккха вагонаш тӀехь уже мезий дан долийра. Хаза. Гоп олий, бежанца гоп олий, неӀ тӀе а чӀогӀий, чу духкура. Даже неӀ елла йиш яцара. Баттахь некъ бира-кх аша? Де, почти баттахь некъ бина. А йовха яа ма ялар муха долура? И оцу нах тамаш воккхуц оццул дӀайоьлхуш эшелонаш, оцу тӀера адамаш, цхьа ведар чорпий ши булх бепиг, каждая семья. А, машалла, аха. Делан къинхетам бара иза хеза. Йо, дӀакхаьчча цигахь. И чугӀулт дара. Яга хӀума яцара, шена шийла яра, кортош дохуш, цӀий молуш, адамаш ду бохуш, хьадалуш, и дара. Хаза. Йо, тӀаккха уьш кхоьрура цигара адамаш, аша тхьоьжуш хилара. Оцу хьан акха адамаш долуш санна. Йо, эц тхо нисделча оцу колхозехь, церан маьждиг ду бохуш де, ша берг чу шанийн лаьтташ дара. ТӀаккха цхьана стага элира: «Вай чоь цӀанйина молла кхайкха деза вай», – аьлла. Йо, тӀаккха чоь зударш цӀанъяйтина хезна. Кор дӀа а дина молла кхайкхира, тӀаккха казакаш, и цхьа кхурт олуш хӀума хуьлу, иза бурсак шуна хьакхехь йолий, мусульман, мусульман бохуш хезна. Уже молла кхойкхуш мусульманаш дуй хиъна царна. ТӀаккха цаьрга-м аьлла хилла, церан цхьа ойла а хилла, оцо дуьйцуш хилла ша валлалц. Бусалба нах бу шуна хьабалор болуш. Церан терго а елаш, цаьрга хьовса а хьовсуш. Йо, тӀаккха вай доцуш ма хилла, кхин дӀабуьгуш адамаш кхин ма хилла. ТӀаккха тӀаьхьаре вай дӀакхаьчча, вай ламаз деш а гина, вай марха кхобуш а гина, вай иштта бусалбанаш дуй хиъна, оцу и ву бохуш, оцу ойла а кӀант, дукха бежнаш уьстагӀий дайна сагӀа даьккхира. Волуш вара, вара и кӀант? Вара, вара, дера вара. Ой, машалла. Иштта хӀуманаш лелий хьо, тӀаккха дамаш дуккха а ду. Вай сеттар массо а охьавеана ма ву кхуза. Сеттар хьадаьхкина ду-кх. Ткъа цӀераш я схьа дагавогӀу хьуна царах? Муда а хилла, так, Къуркъа а хилла, тӀаккха Муда воккха хилла, Къуркъа хилли? Яска а хилла, Ес хилла, уьш дагахь ма ца лаьтта. Вай Ӏовдал дацахьара, вай терах хилла ма дезара, дӀаяздина. Шу санна грамотный хиллехь яздийрара, терах хилла дийш дара. Дуьнен чу ваьлларг маса ву, веллачун хӀокху хенахь велла, оцу хенахь велла, оцу хенахь дӀавоьллина бохуш. И дац, и хила дезаш хилла яра вайн, хезна? Маса керта ю хаьа вайн юьртахь? Саттой? Саттой, хьа. Делахь цхьа. ХӀинца вай саттой ду. Вай цу сеттара хьадевлла хан, шу муьлха да дуьххьара кхуза И ца хаьа, ца хаьа, ца хаьа. И дукха хьалхе ду. Хьалхе. Вай цигара цхьадерш хьалхе хьабевлла, хӀара юрт юьйцуш. Дедас дуьйцуш, иштта хезна дагадогӀу. Деда, жима бу вара со тӀехь. А, жима хир ву де, муха хир ву? Де, жима хир ву. Деда лаца а лаьцна, баккхий нах ша берш лоьцуш, да. Цхьана буьйсанна 16 стаг вигира, де дина ма доцуш лаца а лаьцна, да. Цхьана буьйсанна. Хьажал хӀинца. Вай цӀе догӀуш, саманийн цӀа бен, тӀекӀал цӀа дацара цхьанна а. Ни у кого. Хьан хӀинца хьажал, хӀетахь дацара, коьллаш, вай къоцург коьллаш. Иштта цхьа хӀума а йой, И коьрташ схьа а яхьа кетта юра, а хӀинца хьажа, вон баьккхина керташ ю, аьшка елахь, кирпичи елахь, бахам хӀинца чӀогӀа бу-кх. Ну, цхьа хӀума ду. Вовшийн марзо яц-кх. Велча, хазна эцна кегийна ара а бовлий, сингаттам боцуш стаг дӀавуллу, стаг велахь, зуда елахь. Хазна. Ну, дружба нету. Дружба боху аьлла, хаза чу а баьхкина, хаза самукъа а доккхуш, вай санна охьа а ховш, кӀезиг ду-кх. А тохара яра ара болуш. Суна дагадогӀу. Шуьйра элира бара сайн ненахой. Уьш схьа а бара бой, мовлид юьйшуьйтара, хазна эцна барт бара. Хазна. Яра ша ламаз дика вара, далхьа иштта вара. ТӀаккха хӀо дуьйна мел дерг дийцича, хӀетахь адам вуьшта гӀоле дара, бахам хӀинца бу бахам. Вайна Дела къинхетам, дӀадигча а Дала дерриш а ца дойуш дисна вай. Цигахь барт хили, вуьрбовнаш аьлла, цхьа кегий нах балийра, хӀара санна болу. Балийча цара кхаж тесна хилла боху, цхьа а суна бакъ ду дац. Я казакех, я гӀазкхех, я нохчех летидо марха дош налет йира вайн. Цигахь беквиг зуда а, стаг, бел, шада а, мангал а эцна ара ца ваьлла яхьа. Цара бойур бара, ара бойла ша берриш. Цхьа хаьржина цхьа, уьш мичара вовшахкхеттера, цхьа а суна дина эшелон Ленингарска охьайоссийнера. ТӀаккха уьш лата ара болуш, массо а ара а бойла. Вазан. Хазна эцна ши-кхоъ хьалхаваьлла елларг вайн чу велира, вай ценаш бохбеш ма бара, уьш ма бара арабовла, шахьта сацийна лелаш уьш ма бара. Хьабаьлларш юкъа бусалбанех, салтин балла дӀабигира-кх уьш, эшелонаш ца бохуш дӀабигира-кх уьш. Кхин цхьа хӀума ду. Вон дац вай. ГӀелвелла, виш, хаза вовшах тоху ахча а ло. ГӀийлачун. ТӀаккха дама гали а хьо, кхин ерг, кхин ерг хьо. ХӀара шарахь деша а доьшуш, арадовлуш бехаш ду, дагахь къайленаш деша а хууш. ХӀетахь мичара? Тамбий Ӏусман 60 шо валийта деш стаг ву аьлла. Мотт бетташ. Суна дагадогӀу. А? ДагадогӀу. А. Хьо вац хьуна жимам. Адам га оцу ара а волий, иштта лаьцна со. Оцу ара а волий. Шу веа чохь Ӏийр ма вара. Хаза. Со хьажий вирдехь ву со. ТохӀа лелачу заманчохь юкъахь лелла хӀинца дика хан ю, са лелла юкъахь. ТӀаккха цу юкъахь лелаш хилча могушалла еза хаза. ТӀаккха хӀо дуьненна мел дерг дийцича, адамех хьо дӀавалар иза хала хӀума ду. Юкъе дӀавалар и чӀогӀа хала хӀума ду. ТӀаккха вирдаш Дала шайна деллачу Деллаг ду цара, хӀара устазо вирд хьан деллаг, и хьан вирд лелийча хьан цхьаболчара леладо, цхьаболчара ца леладо. Бо, кхин хӀумма а ца хилча, ла илаха иллаллах, Мухьаммадан расулуллах, салават диллахь, вай вон ду ала мегар дац. Вай ваьш вон ду аьлча, тӀаккха кхечу къоман, а? Бакъ ду, вон ду бахьа мегар, вон дац. Ледарлонаш дуьйлу-кх вайгара дац. Ден, ден. Вовшийн цхьа цугам да, дуьйлу-кх вай долу, да, вай. Делахь ца а сон, и хӀун олу ца а сон, вай, муха ду вай? Хьажахь кхечу къоман. ХӀорш Ленинграде Ӏаш бу. ДӀа ма вела, кхаьрга ма ву. ХӀокхара тӀе ма лоцу, кхара лела ма ву, ткъа вон муха бу? Вон ма бац. Хьан метта охьа а вижу, ахьа я ало, ахьа ма ло. ГӀазкхаш гӀо, плати, квартира плати, кушать плати, всё. Вай бусалбанаш ма ду вай. Дера ду, дера ду, дера ду. Вай Дала ойла еш вай жоьжахатехь цхьа а цхьа бусалба стаг вуьсур вац ма боху. Жоьжахати, ялсамани боху, и доккха хӀума ду. Бахьана лело деза. Бахьана а ца лелош, прямо со чу гӀур ву боху, и бакъ дац. Дуьнен чохь лело деза хезна хьо, хьайн ницкъ кхочушхилча дика. Лело ма деза, дика, дика ма ду, хьан а дича. ТӀаккха хьажахь стаг велча, лап олий и кегий нах хьа а богӀий, Дала кхунна хьуна гӀайгӀа а бала а боцуш, ша дерг дан а дой, кешнаш дӀа а гӀой, дӀа а уллий, вай цӀа ца боху? ТӀаккха хӀун муха ду? Шо дуьнен мел дерг дийцича, валар боху хазна сан чӀогӀа хӀума ду, 3 метр герга лаьттах доьлхий волу тӀаьхьа баз бой, цӀа догӀу вай, къематде Даллаца Ӏахка дезаш ду вай, къематде Далла дика хуур ду, маца хӀуттур ду, хӀун ду, и Дела воцчунна хаа йиш йолуш дац, тӀаккха хазна сан, хазна сан вай дика хила хӀума ду-кх вайн. Цхьа жимма а ойлехь. Хьажахь воккха ву со, хӀинца тохара жима волуш лелла, зудчух сакъералуш, берех сакъералуш. Хьан хӀинца воккха хилча, даиме ву, наб кхаьчча бен вала диц ца ло-кх со. А доккха хӀума ду валар боху и. Дера ду. Хьайн вешар, веше, йише, массаре гӀоли, валале, дӀа а гӀой, цӀа а боху, охьа хӀума яа. Ау, кӀелхьарвелла Ӏаш цхьа цхьаъ ма вац, жима велахь, воккха велахь, массо а вала везаш ма ву. ХӀара вай деш долу къамел дӀа а дерзош, нахе хӀун эр дара, хӀун тӀаьхьало нисъе эр дара, ас де эр ду, ас де эр ду уггар хьалха. Вежарех ма вала, йижарех ма вала. Гергарлонаш ма хедаде боху-кх. Гергарлонаш хеда мегар дац. Диканиг а деза. ИсмаьӀал, вай сетта, хӀокху юьрта, вай сетта охьабохуш, кхузара хьалабоьлхуш, гергарлонаш лелийна. Дела, дела лелийна, дела лелийна. Хаийта ду. Гергарлонаш хедийна ца хилла-кх вай, уьйр хилла-кх вай, дела, дела. ДӀабахарш, схьабахарш, Темби Ӏусман волуш бахкар, тӀаккха Муьсе волуш бахкар. И Муьсе Шахбиев Муьсе вуй? Вара, дера вара, дера вара. Лакхахь. Цунна дукха хьалхара хӀумаш хаьара цунна. И сатта дӀабеш, ша беш аьлла санна бовзара. Царна хӀара а вовзара. ХӀунда аьлча и баккхийнаш бовза ма бовзара вовшийн. А хӀинца и хийра даьлла-кх вайн гӀуллакх. А вайн йиш ца хилла, вай хьера долу санна лелаш ма ду. ВовшахкхетарӀ дуьххьара нисделла, Дала мукъалахь юха а вай вовшахкхета нисдан хьовсур. Ай, ма кхин хенахь вогӀур вац хьо, ма хаьа суна. Ма хабар.